Bah. Ai dison dope ho, Mak Ucok, bah. Sai lulu hian nangkin hurip nangkin laho tu jabu ni tetangga an. I do, so da songon nangkin marlinggom-linggom, ma hian roha. Di jo hepengmi jo 6.000 jo, Mak Ucok. Tu aha muse ho, Pak Ucok, mangido hepeng nuaeng? Giot 6.000 muse, laho tu aha i? Tok tanggung hian ho manjalo hepeng 6.000. Na 10.000 nangkin manang 20.000, bitak ni adong sitoranmu, on 6.000. Laho tu aha hami? I do, Mak Ucok. Holan 6.000 pe, di ma jo hepengmu 6.000. Naeng mambayar utang ahu tu bapak ni si Sornop. Mambayar utang? Tok marutang ahu 6.000 perak tu bapak si Sornop. Tu aha nangkin dibaen ho so 6.000 i huroha? Mak Ucok. Hupinjam nangkin hepeng ni bapak si Sornop pas na di gereja i. Asa adong durung-durungku. I do i. Hah? Durung-durung pinjam ho hepeng Pak Sornop 6.000. Ndang nunga hulean nangkin tahe kolekte na laho pas tu gareja i. Tok ma pe laho ho maminjam hepeng ho di gareja 6.000 perak. Adong memang nian tutu dilehon ho nangkin tu ahu, Mak Ucok, durung-durungku. Adong arga 10, adong arga 5.000. Alai tok alaki hurasa mangalean i nangkin tu pandurungan i. Alani i do hubereng arga 10 ki, arga 5.000 ki kan. Ah, sayang nai on molo hubaen na rohangku i do, hape pas di sampingku nangkin dengan bapak si Sornop. Gabe hupinjam ma nangkin hepeng na 6.000. Arga 2.000 tolu. I do maksudhu, asa hupaulak jo, Mak Ucok. Boha do ninna Pak Ucok on? Tok alaki rohana mambaen arga 10 manang arga 5.000. Na boha do pingkiranmu? Jadi boha roha, Mak Ucok? Sayang ni rasa ah. Anggo adong dope boi jalo arga 2.000 be na durung-durung i, arga 2.000 be na da. Masa arga 5.000 do arga 10.000 ah. Nanggo be da manurut sigaret i, ho be da. Ai terus sigaret do tong dipingkiri ho. Nga didok, ndang hea dibege ho di jamitahon parjamita i. Lean ma na sian ias ni roham. Unang marungut-ungut, tok kan ninna do. Nga hulean nangkin arga 10, arga 5.000. Ingkon uncatonmu muse naeng mambaen arga 2.000. Bah, hebat nai ho. Ai sala do roha molo arga 2.000 nangkin hubaen durung-durungku di gereja i. Ias do rohangku mangalean i. Ndang hudokkon sala, Pak Ucok. Denggan do na didokkon me, 2.000 pe dibaen ho manang na 1.000, molo i do na terbuka ni roham. Ndang mahue. On kan nunga hulean tu ho arga 10.000, arga 5.000. On ma annon kolektem ningku. Diuncat ho sampe manginjam ho. Boha ma songon i? Oh, i do ate, Mak Ucok. Ndang pala masalah pe molo tung pe 2.000 tabaen durung-durungta manang na 1.000, alai sian isi ni rohanta. Na gabe permasalahan hape nangkin hubaen, ndang hupasahat nang huparade i. Malah gabe huorui, i do permasalahanna ate. Pasahat ma, Pak Ucok, naung niparademi hian sian ias ni roham. Unang gabe diuncat ho muse. On kan na gabe diganti ho do, ditukar ho. Sampe rela ho manginjam tu bapak si Sornop holan naeng mambaen arga 2.000. Ah, sala ma songon i, molo songon i, Mak Ucok. Alai boha ma i? Asa nga hupinjam nangkin hepeng ni Pak Sornop i. Di ma jo 6.000 jo asa hupaulak. Ah, gabe maila annon, pajumpang annon di lapanan annon, ditagi muse ma annon, ditunggu ma annon i. Gabe pailahon iba annon tu angka dongan. Di ma jo 6.000 jo, Mak Ucok. Ai molo dipaila annon di lapanan, dohot do ho na maila. Udah, na, bayar ho ma. Sel na nung pasamal ho songon i da. Oh, tong. Torus ma udah na pilo, Bapak Ucok. Holan sigaret i, holan sigaret i na mipingkiri on hubereng. Mak Ucok. Mak Ucok. Di mana kau, Mak Ucok? Mak Ucok. Di sini kau rupanya, Mak Ucok. Kenapa kau, Mak Ucok? Kok pulang kau, kau tinggalkan aku tadi di gereja? Kenapa nggak kau tunggu aku pulang? Nggak apa-apa nya, Pak Ucok. Nggak apa-apa kayak mana sih, Mak Ucok? Kalau nggak ada kenapa-napa, kenapa kau tadi pulang duluan? Pulang pun tadi nggak kau bilang sama aku. Nggak ada kau permisi. Kucari tadi kau di gereja. Kenapa rupanya? Kayaknya terlihat sedih kau, Mak Ucok. Sebenarnya, Pak Ucok, sebenarnya. Sebenarnya apa? Bilanglah, Mak Ucok. Kenapa? Apakah tadi khotbah pendeta itu kena kali ke hatimu gitu ya? Sehingga kau merasa tersinggung gitu? Bukan karena itu, Pak Ucok. Tapi sebenarnya sedih kali kurasa. Sedih kenapa coba lah? Hah? Apa yang membuatmu sedih, Mak Ucok? Tadi pas di gereja itu kan, jumpa aku sama kawan-kawan lamaku. Habis aku diejeknya. Makanya sedih kali kurasa. Diejek? Diejek kayak mana? Apa rupanya tadi dibilang kawan-kawanmu itu samamu? Semua lah dibilanginya, Pak Ucok. Apalagi soal pakaianku, katanya itu-itu aja yang selalu kupake kalau gereja. Padahal kau tahu sendiri nya, memang aku kayak gini kalau berpakaian. Apalagi ini kali aku sama baju-baju yang musim-musim sekarang. Baru dibilangnya pula aku nggak pandai bergaya, nggak pandai berdandan. Habislah aku diajak inya tadi di situ. Jadi sedih kali kurasa, makanya langsung pulang aku tadi dari gereja itu. Aduh, Mak Ucok, Mak Ucok. Kenapa lah mesti kau dengarkan omongan orang itu? Langsung sama aku dibilangnya. Entah berbisik tadi orang itu dua, pura-pura nggak dengar aku nggak apa-apa. Ini langsung dibilangkannya sama aku. Sedih kali kurasa. Eh, Mak Ucok. Udahlah, nggak usah terlalu kau pikirkan kali itu. Ngapain kita memusingkan orang, coba lah. Toh bukan dia kok yang ngasih kita makan. Entah kayak mana pun pakaianmu, kayak mana pun gayamu, kan kita nggak minta uang dari dia. Kita sendiri yang mengusahakan, aku sendiri yang mengusahakan untuk kebutuhan kita. Ngapain kita terlalu peduli kali sama orang itu? Iya pun, Pak Ucok. Kadang ada betulnya sih yang dibilang orang itu. Dari dulu gini-gini aja aku, gini-gini aja, nggak pandai bergaya. Maunya sekali-sekali diikuti orang itu, bisa kan? Ah, ya kalau memang ada yang mau kita bikin, bisa sih. Tapi kan jelasnya kau tahu bahwa kita ke gereja itu bukan masalah baju, bukan masalah bergaya. Hati ini yang perlu ke gereja. Kalau masalah penampilan itu sama gaya itu, bisa dibikin-bikin itu. Belum tentu penampilan orang itu, gaya orang itu keren. Belum tentu sekeren itu hatinya. Jadi udahlah, ya, nggak usah kau sedih ya. Nggak usah kau dengarkan orang itu. Ya, ya udah, tunggu di sini. Kebetulan semalam itu ada aku beli baju untukmu. Ya, tunggu sini ya, biar aku ambil ya. Mak Ucok, tengok ini. Apa itu, Pak Ucok? Baju apa itu? Ini, Mak Ucok. Ini semalam ada baju kubeli. Mudah-mudahan ini muat samamu ya. Tapi ini nggak mahal-mahal kok. Ini pakai. Besok-besok biar jangan lagi dikatain orang kau. Kau ke gereja biar ada pakaimu untuk berganti-ganti ya. Cantik kali loh, Pak Ucok. Warnanya juga aku suka ini loh. Iya. Udah lama aku pengen beli baju warna kayak gini loh, Pak Ucok. Berarti itulah ya. Makasih, Pak Ucok. Iya. Tapi kau jangan sedih-sedih lagi ya. Nggak usah kau dengarkan kata orang. Toh bukan mereka yang ngasih kita makan, ya. Biarkan orang itu entah ngapain apa kek dibilangnya, nggak usah kau dengarkan ya. Yang penting kalau kita ke gereja itu fokus saja untuk memuji Tuhan dan mendengarkan firman-Nya itu, ya. Sudah, sana tes dulu bajumu tuh. Mudah-mudahan cocok ya. Memang harus kayak gitulah ya. Kalau istri kita lagi sedih, maka suami itu harus sanggup untuk menyenangkannya. Haleluya, ari Minggu. Boh, nga mulak Mak Ucok hape marminggu. Asing biang gop pe habis mano di bala-bala ya un. Eh, Mak Ucok. Nunga dope ho marminggu? Nunga, molo sian nangkaning baru ah. Hah? Oh, i do. Jadi, boasa pe sai di luar ho, Mak Ucok? Ba di luar ma, jadi gabe tu dia laho. Kunci pe tiop ho do. Ai na sian dia do, Pak Ucok? Na ilapan ma ra ho ate, bolong-bolong ho si. I do, Mak Ucok. Na sian lapoan do au. Ai si marhua do ho dilapoi, Pak Ucok? Tiap ari ho holan disi, holan disi. Ai aha diulai ho isi huroa? Ai ndang marhua. Ah, holan hundul-hundul do au isi. Holan hundul-hundul nimmu dope. Sampe lupa ho waktu, Pak Ucok. Laos diparohon ho jam i, nga jam piga. Laos dijumput Topang tu gareja. Bereng ma na gabe mardalan au sian gareja an. Piga kilometer hudalan, 2 kilometer. Iyo, goarna pe na lalap, Mak Ucok. Ah, sorry ma jo, Mak Ucok, unang gabe tarsumuruk ho. Sorry, sorry nimmu dope. Berarti na tarohonmi nangkin tu gareja i langsung tu lapo i do ho kan? Ndang mulak ho tu jabu kan? I do. Molo hutaruhon ho nangkin nga margareja, tor langsung do tu lapo i au, isi au hundul-hundul. On dope au mulak, makana tarsonggot au, hubereng ho nga mulak hape ho. Eh, Bapak Ucok. Eh, si marhua ma ho dilapoi? Eh, sai diututhon ho do amanta ni halak an. Alai ndang di roha au songon i. Alai on da, tok ringgas sian ho manaruhon au dohot mangalap au. Alai pala masuk ho tu gareja i, sai losok roham. Ai aha do losok ni roham poro masuk tu gareja i? Ndang adong losok ni rohangku masuk tu gareja i. Alai boha ma hudokkon da. Ai molo margareja pe annon au, holan piga ma hami annon ama isi. Ai anggo dongan do donganku di lapoan. I do i makana. Jadi molo ari Minggu, on nga sian tabo ni rasa marpungu-pungu do angka dongan di lapoan. I do i, Mak Ucok. Ah. I ma kan. Dia ma na hurang denggan i hatop diihuthon ho. Ia pala tu gareja i ho dohot maol hian dihilala ho. Tor aha do dihatai hamu disi, Pak Ucok? Eh? Aha dihatai hamu disi? Na laho marbinda do hamu tiap ari on di lapo i? Ndang na marbinda, sian dia hepengku tusi ah. Jadi tong do. Jadi mulai ari Minggu da, Pak Ucok, rap ma hita laho tu gareja da. Rap hita mambege hata ni Tuhan i. Na ihatahon ni naposona i. Ai anggo laho tu gareja rap do hita torus. Rap do hita ari Minggu tu gareja. Alai holan manaruhon ho au. Kan tu gareja do goarna i. Masuk tu bagas gareja i. Masuk, Pak Ucok. Mambege hata ni Tuhan i na ipasahat naposona i. Ingot da, Pak Ucok, mulai ari Minggu da, rap ma hita laho tu gareja i da. Ah, na leng ari Minggu ma i ah, ai leng nai, onom ari nai ah, terus sonari do dihatai ho. Ah, tahe anggo boban i pasingot ndang adong i terus. Pokokna i ma, ingot na hudokkon on da, mulai ari Minggu molo ndang olo ho rap laho tu gareja i rap au, ndang holan manaruhon au ho. Ingot ma na hatangkon da, ndang olo be laho tu gareja i. Alana ho do ahangku, uluanku. Marhua gabe holan au laho tusi. Ho do mamboan au tu gareja i, mangihuthon ho do au. Alai ho ndang olo dohot. Bereng jo bapak si Sornok i dohot inantana i. Tok mesra hian halak i laho tu gareja i kan. Ndang sai hapatiru-tiru sude jolma da. Ho pe ah. Na denggan i boi do tiruon. On ho holan di lapo i, di lapo i. Anggo di lapo i boi do ditiru ho. Asing ho ma utu. I pe dope mulak gareja, terus merepet tu. Aturan yang lambok ma nian rohami, palambok ate-atemi. Wah, do be na palambok roha ni Bapak Ucok anggo songon ho do jolmana. Susah hian. He? Ndang pola boha iba merepet-merepet anggo na laho tu na denggan do. Unang gabe manjerumushon ho ma iba. Mandongani ho do iba. Mangajak ho laho tu gareja i. Alai maralo tu roham. Alai anggo di lapo i do donganmi marmitio isi minum tuak. Marhua i so binoto nangkin diloi hamu disi. Ingot da Pak Ucok, mulai ari Minggu ingkon rap do hita tu bagas joro ni Tuhan. Aturanna ho do manogihon au, mamboan au tu bagas joro ni Tuhan. On hutogihon pe ho denggan, maralo tu roham. Olo ah, anggo songon i do ah. Unang holan olo. Mandokkon olo i hatop do. Mangulahon on do na maol. Olo do ho mangulahon i? Olo ma Ucok. Ingot hatangki da, molo ndang olo ho mulai ari Minggu rap do hita tu gareja i, au pe ndang laho be tu gareja i. Ingot ma na hudokkon. Olo ma Ucok. Ah, mulai ari Minggu ringgas ma marminggu. Huarahon pe sude angka donganku ama i. Ndang porlu na tu lapo i anggo ari Minggu do. Apalagi suda marminggu holan lan i da. Da. Unang so muruk-muruk be ho. Da. Na uli ma na nidokkonmi Pak Ucok. Hupaima pe hamu boan ni rohami da. Beta ma tu jabu, buka ma pintu. Olo, olo. Ah. Na, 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 kuncina.